Tāvana nō Mahaʻena. ʻO tāvana Mahaʻena. ʻO John Victor. John Victor. John, TCHONG. John Victor. Voilà. Tā mea atoʻa nā mātou haere mai hiʻo te faʻanahoraʻa o te ʻoa pehu. Mātou mea rahi te pehu. Tā mātou pehu mea ʻāfaʻi roa i paʻi horo. Tē tō i te matara ānei te faʻanahoraʻa i teie i Hitiaʻa. Nā tō mātou tāvana ʻoire i muri i te rāveʻa i matara nō Hitiaʻa, nō tō mātou hoa mau pereʻoʻo nā te pehu, mea huru haʻakatari nō mātou. He mea e toe ra, i ʻoutou. Mātou, e ʻere te hōʻē e toe ra. ʻO pereʻoʻo hoʻi, nō te hōʻē budget. Mātou tere rā mai, tō roto mātou i te fifi. ʻUa ʻimi rā tō mātou tāvana ʻoire te rāveʻa. Te mahana, te matatara rā mātou. ʻA tīaʻi mātou e aha te faʻanahoraʻa tā rātou e faʻanaho mai mātou. E mātou faʻanaho atu e tō mātou tāvana ʻoire. Foti ʻāʻau pehu mātou. Mātou paha te hopeʻa. E paha tō mātou pehu, te reira te pehu. Mātou paha te hopeʻa. Tō mātou tāvana ʻoire, ʻōna hoʻi te peretiteni o te fenua mā, mātou paha te hopeʻa. ʻO mātou, mahana toru, ʻoia, teie e parau e te DGV. E monirē te mahana pae, te hoa e camion bombe. ʻOia ʻōna te reira rā, mea haere roa i paʻi horo faʻaruʻe atu. Tō mātou paha DGV, mea kī noa ʻua Hitiaʻa. Tā mātou paha pehu, mea tanu tuita, mea te ʻiro, mea haʻakata tō paʻi nō mātou. Teie nei, taʻata, ʻaita e taʻata e tūtū iho te pehu i te fare. Faʻahepo i te taʻata, ʻahu, pae purōmu, e ʻohi hoa te ʻoire. Mea te paha pehu matie, te paha pehu matie, ʻahu iho te pae purōmu. Faʻahepo i te pae purōmu. I ʻō nei au i teie nei, mea rahi aʻe te pehu matie, que te pehu nō te tuahore. Te manaʻo hopeʻa nei te fārereiraʻa, mea faufaʻa nō ʻoutou i te mau ʻoire? Mea faufaʻa nō mātou i te ʻoire. Haere mai mātou hiʻo te faʻanahoraʻa. Mea faufaʻa. Mea faufaʻa nōʻu hoa nō Mahaʻena, mea faufaʻa.